Бзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Авторивьера». Иахьа ҳара даҳтәоуп аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Ҳдырраҭараҿы ишаԥу еиԥш, ҳара машьынала ҳашцо, еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит, иҳазшәырхиа иахьа хырхарҭас, маршрутс. Иахьа сара хықәкыс исымоуп Аԥсны ашкол хәыҷқәа аԥышәарақәа ирылагеит азыҳәаны Гәылрыԥшь араион Драндатәи ашкол сцаны аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа гәасҭар сҭахуп. Дәықәлап нас, бзиоуп. Адгәыр Пата-иԥа, нас ҳҿынаҳхеит Драндатәи ашкол аганахь. Ҳара иахьа ҳаибамбеит, ҳаибадыруеижьҭеи, ҳаҩызцәоуижьҭеи крааҵуеит. Наҩеи Мзаучи еилацәан, еигәылацәан, еиқәлацәан еиԥш, убысшәа ҳаҟоуп, ҳагьеигәылацәан, ҳагьеиқәлацәоуп. Школк ҳҭан акыр шықәса, класск аҿы, партак аҿгьы ҳантәалозгьы аҟан. Партак аҿы ҳанеидтәалаз ыҟан. Имаҷӡам, Дранда ҳнеиаанӡа иаҳҳәаша ыҟоуп, ҳаицәажәап. Абри амашьынеи ашәарҭадареи иадҳәалоу азҵаарақәа ҳрылагаанӡа, напхгара зу аминистр азыҳәангьы зҵаарак, ҩ-зҵаарак аҟара. Иаҳҳәап, абыржә ҳара аҵара анаҳҵоз, аԥсуа бызшәа иаҳа ианбарҵо, убысҟан акәу, абыржә акәу? Иахьа уи уаҩы имбар залшаӡом. Ҳара, уареи сареи аҵара ҳанҭаз, 80-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа, 80-тәи ашықәсқәа рзы иҟаз аҵара асистема иахьатәи акырӡа ишеицәыхароу. Аԥхьаӡа иргыланы, нас ҳара есымша ҳанеиқәшәалак, иаҳгәалаҳаршәоит уареи сареи ҳарҵаҩцәа. Заҟа рҵаҩи аҵаҩи еизааигәаз, аилибакаара ирыбжьаз, иахьа убри аҩыза аилибакаара ыҟоуп ҳәаны аҳәара уадаҩхеит. Уи зыхҟьо еилкаауп, нас, аамҭа иҟанаҵаз акырӡа ирацәоуп, усҟан иаҳа ашкол хәыҷқәа рхымҩаԥгашьа, арҵаҩы дынцәан, нцәахәык еиԥш арҵаҩы ҳихәаԥшуан. Иахьа маҷк абри арҵаҩи аҵаҩи еиҳа аконфликт анрыбжьало аҭагылазаашьақәа рацәахо иалагеит. Иаҳҳәап, уажә даҳгәалаҳаршәозар аԥсшәа ҳзырҵоз Константин Ҭыгә-иԥа Кәыҵниа. Убри иоушьҭымҭақәа шаҟа шықәса убри аус иуаз, аԥсшәа ибзианы имырҵаӡакәа аӡә доуимышьҭит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟара убысҟантәи аамҭазы убыс иаҟамыз, изаҳҭахуи аԥсшәа ҳәа ҳгәы иаанагон. Аурысшәа акәын зехьынџьара аҵараиурҭақәа рахь, егьи, нас, ус злоуша урыс бызшәан. Аха иара иҳаилиркаауан, ухатәы бызшәа узымдыруазар, егьирахь, нас, аилкаара иаҳа иуцәуадаҩхоит, убызшәа узымдыруазар ҳәа. Нас убри аамҭакгьы ҟалоит, иаанаго, Гарик, арҵаҩы иҩаӡара аанарԥшуан. Арҵаҩы изанааҭ бзиа ибон, иара иҳалаиааӡаз алоуп ҳаргьы иахьа ҳашкол иалгаз аӡәы заҵәыкгьы дыҟаӡам, аԥсшәоума, даҽа маҭәаркоума иззымҵаз ҳәа, аиҳараӡаҩык зегьы-зегьы 90% рҟынӡа зегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаланы иалгеит. Иара апату еиқәҵара, аду, аиҳабы, аиҵбы, абри зегьы реилыргара, абри зегьы аныҟәгара, агәыбылра ҳзырҵаз раԥхьатәи ҳарҵаҩцәа роуп. Костиа Ҭыкәиԥа Кәыҵниа, исгәалашәоит, аурок далагаанӡа, иара атема аарԥшра далагаанӡа, есымша абри аԥсуара, аԥсуа бызшәа абзиабара, ахымҩаԥгашьа абарҭ рыла акәын дшалагоз. Убри азы акәхап, иаҳа ҳахшыҩ аҿын ишьақәыӷәӷәаны изаанхаз. Убри ада даҽакы аҟан ҳәа саҟаӡам, абри сгәарԥханы исзырҵоз аԥсшәа, убри арҵаҩы ида. Зегьы аԥсшәа рҳәозар иуҵоит уи, аха ари ашкол аҿы уҵо алитература бызшәагьы, алитература гәыбылра узырҵо, уи зегьы акоуп, арҵаҩы иоуп. Амала иахьагьы иҳамоуп арҵаҩцәа бзиақәа, иаԥсуам ашколқәа рҟны аус зуа роума, егьырҭ иаԥсуа ашколқәа рҟноума аус зуа, гәык-ԥсык ала иазыҟоу, аҿар аԥсшәа дыркра акырӡа иазааԥсоуп. Иара иахьа имҩаԥысуеит ҳаԥсуа ашколқәа зегьы рҟны аҩра, аиҭаҳәаҩра мҩаԥысуеит, иахьа абра ҳахьцо ашкол аҟынгьы аԥсуа бызшәа азыҳәан аиҭаҳәаҩра аԥышәарақәа цоит. Убарҭ рылҵшәақәа аҿар школ хәыҷқәа аушьҭымҭацәа ишырҩыз агәаҭара хықәкыс исымоуп. Иахьа ашкол ҳанҭазтәи аамҭа ҳгәалаҳаршәазар, ҳзахысӡом даҽа хҭыскгьы, аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатәи аибашьра усҟан, иаҳҳәап, убри аналагоз, усҟан исгәалашәоит, Аҟәа аҟан, абри ацҳа ҟаԥшь аҿы инҭаҳхуаз, убра уақәшәеит уара, Валера Делба, убри асахьақәа уажәыгь ыҟоуп, зны-зынла иаҳдырбалоит. Нас издыруеит ушиасыз Амрагыларахьтәи афронт ахь, убрахь уеибашьуан, Леон иорденгьы уанашьоуп. Нас уа уи аамҭазы ажәлар ирхыргаз атәы цәгьоуп, уажә уи ҳа ҳзеиҭаҳәаӡом ари адырраҭараҿы, аха убри амашьынақәа инарыдҳәалангьы акы сазҵаауеит, иаҳҳәап, Амраҭашәарахьтәи афронт ахь амашьынақәа рзыҳәан, нас абылтәы аҟаӡамызт, егьаҟаӡамызт, даара ицәгьан аус. Арахьтәи афронт азыҳәан Владимир Аршба, иԥсаҭа бзиахааит, адырраҭара анаҟаҳҵоз иаҳзеиҭеиҳәеит убра ишеиҿкааз, убри амашьына иадҳәало зегьы, нас атехника ахьырҭахыз амобилизациа ҟарҵан, егьин. Убрахьтәи аганахь ишԥаҟаз атехника азыҳәан, амашьынақәа рзыҳәан? Абра ишазгәоуҭаз еиԥш, нас, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ианалагаз, сара раԥхьа Аҟәоуп сахьӡаз уи, аха мызкы ашьҭахь Мрагыларатәи афронт ахь сцеит. Уаҟа нас ҳара ҳқыҭа аҿар еидкыланы абас агәыԥ аԥҵаны аибашьра ҳалагеит. Аԥхьатәи амзақәа рзыҳәан нас макьана аҭагылазаашьа ахьынӡыҟаз, абылтәы ахьынӡыҟаз, амашьынақәа рхы иахьадырхәоз ыҟан, аха нас ижәдыруеит зегьы, иудыруеит, Гарик, Мрагыларатәи афронт амацәаз ишҭакыз, иҟаз азапасқәа зегьы анынҵәа, еиуеиԥшым атранспорт, ауаа, ауардынқәа роума, егьыс аҽқәа роума, атракторқәа роума. Ҳара убас еиԥш иҳаман тракторк, ҳабаталион аҟны, нас џьара ихәу аӡә дҟалама, мамзаргьы фатәык аагатәума, аџьаԥҳанак аштаб аҟны иҳарҭама, аагара ҳазлацоз, иҭаҳҭәоз абылтәы аныҟамлалак, аҷкәынцәа ирмыӡбоз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, абри ацитрус, амандарина злархәышәтәуа ахәшә иршны, убри иҭаҭәаны иабылуеит рҳәан иҟарҵон, уи ала акырӡа ирацәаны ҳныҟәон. Уи ашьҭахь абри афымца лашара ҟазҵо атрансформаторқәа ирҭо амасла ҭаҭәаны ирбылуан. Уимоу, знык исгәалашәоит. Ауатка мбылӡо? Уи ҭаҳамҭацызт, уи ҳамазгьы ҳаргьы ҳажәуазар акәхарын. Исгәалашәоит, знык абри атрансформатортә маслагьы анҳамамыз, егьи амандарин ахәышәтәыгагьы анҳзымԥшаа, аҷкәынцәа ирҳәеит, абри амазут, амазутҵәҟьа абри ачаӡырҭақәа рҟны ача зларӡуаз, убри иуршыр, иҭоуҭәар, иабылуеит ҳәа. Убыс иагьыҟаҳҵеит зны, ҳатрактор иҭаҭәаны, аагатәык ҳаман, аџьаԥҳаны ҳарҭон, усҟан Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵаҩ Мираб Борис-иԥа Кьышьмариа бџьарқәак ҳаиҭоит ҳәа ҳзааицҳан, ҳазлацоз анаҳмоу, Џьгьарда ачаӡырҭа аҟынтәи амазут ҭыганы, атрактор иҭаҭәаны ҳалацеит. Аха алҩа рацәаны иашьҭуан, ауаа еибамбо абысҟак алҩа ҟанаҵон. Ҷлоу ҳаннеи, аштаб аҟны ҳшаауаз анырба, зегь алҩа ахарчлан, идәылҵны игылан иаҳзыԥшын. Иҭоу закәи ари, иҭашәҭәеи ҳәан, дҳазҵааит Мираб Борис-иԥа. Иҭаҳҭәаз ҳамаӡамызт, асолиарка ыҟамызт, амасла ҳамамызт азыҳәан, амазут ршны иҭаҭәаны ҳалааит сҳәеит. Акаамеҭ шәыӡбоит шәара аԥсуаа, иҳәеит, даҽа хәыҷык аибашьра еилымгар, Кәмарча аӡы ҭаҭәаны иабылуа иҟашәҵоит атехника иҳамоу ҳәа дахлафаан иҳәон. Иахьа уи ихазымҵақәо рацәоуп, аха аԥсҭазаара иаҳнарбеит, иара убри ала убас аҷкәынцәа ирӡбақәоз рыла аибашьраҿы аиааира ҳгеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳаиасып шьҭа амашьынеи ашәарҭадареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа рахь, избанзар, иахьынӡаздыруа абри автошколақәа аҵара аминистр рахь иаҵанакуеит. Убарҭ русушьа шԥажәбо? Иахьазыҳәан нас ижәбоит аҭагылазаашьа иҟоу амҩаҿы имҩаԥысуа ахҭыс бааԥсқәа. Абарҭ зегьы-зегьы сара иахьа ҿыӷәӷәала исҳәар сылшоит, амашьына зырныҟәо, аԥсҟы зку, ишахәҭоу еиԥш азыҟаҵара ахьрымам иахҟьо процентла акырӡа еиҳауп. Араҟа сызлацәажәарц исҭаху уи ауп, ишуҳәаз еиԥш, нас, рныҟәашьа дзырҵо ашколқәа аҵара аминистрра роуп алицензиа рызҭо. Иахьа Аԥсны иҳамоуп 18 ашколқәа, еиуеиԥшым акатегориақәа А, Б, С, Д, Е, акатегориақәа рыла амашьына рныҟәара ахьыддырҵо. Убарҭ рҟынтәи рӷьырак, 18 рҟынтәи ааба Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп. Егьырҭ раион цыԥхьаӡа иҟоуп. Нас ҳара иахьа иаҳбоит ГАИ аҟны ианнеилак аԥышәарақәа анырҭиуа, зныкала изҭиуа, ҩынтә рыла изҭиуа рхыԥхьаӡара маҷуп, акырӡа азыҟаҵара рыгны ишнеиуа ҳабоит. Убри аҟнытә ирлас-ырласны агәаҭара ҳалагеит абри ишыддырҵо ахаҭабзиара, насгьы ҭагылазаашьас ирымоу убарҭ ашколқәа. Абыржә ааигәа ихҳаркәшеит акомиссиа аԥаҳҵан аҵара аминистрра аҟны абарҭ ашколқәа зегьы ахьгәарҭоз, даараӡа аиҳарак ашколқәа иаҳаркыртә, алицензиа рымаҳхыртә аҭагылазаашьа иаҳбеит. Избан акәзар, нас ԥаса аус ирлас-ырласны агәаҭарақәа ҟарҵаӡомызт, алицензиа анроулак нахыс дара рхы иақәиҭны аус шыруаз гәамҭаӡакәан имҩаԥысуан азыҳәан, иҟоу школақәак изладдырҵо абри иара ҷыдала еиқәшәо амашьынақәа ахьрымамгьы. Иаҳҳәап, уажәы Б, С акатегориа ддырҵозар, уи амашьына хәыҷы, амашьына лас еиԥш, егьи аидара зқәырҵо амашьынақәагьы аҵанакуеит, ишдыру еиԥш. Акык-ҩбак ашколқәа рыда, иара абри Б, С акатегориа дзырҵо ирымаӡам амашьына дуқәа, аидара зларго амашьынақәа, хазы иҷыданы арҵара азыҳәан еиқәыршәаны иҟоу. Уа иамазароуп, иаҳҳәап, абраҟа иара аԥсҟы зку дызқәыӷәӷәо, агаз аума, аанкылагоума, егьи асцепление аума, аинструктор идзырҵо иганахьгьы иамазароуп. Ус еибыҭоу, еиқәшәоу амашьынақәа рымаӡам. Ус анакәха, иҟарҵоз аиҳарак амцҳәара акәын, иҭарыҩуан ашколқәа рҟны, ҩымз-хымз аамҭа анцалак, атеориа иҵеит, арныҟәашьагьы идыруеит ҳәа ақьаад ирҭон, нас ГАИ аҿы днеиуан, аԥышәарақәа иҭиуан, уигьы ишырҭиуа ҳаздыруам. Иахьа иаагәаҭазар, уи амҩан уанныҟәогьы иубоит абарҭ икыдқәоу адырга ҷыдақәа ззымдыруа рхыԥхьаӡара шеиҳау, еиҳараӡакгьы абри ҿыц арныҟәара азыҳәаны адокументқәа шьҭызхуа аҿар ирыздырӡом. Арныҟәашьа, аруль акышьа ҳдыруеит ҳәаны, егьыс иара амҩа ашәарҭадара аԥҟарақәа ирықәымныҟәаӡакәа иныҟәоит. Убри ауп изыхҟьогьы иахьа иаҳбо абас ҳҿар каҟьҟьа амашәырқәа рыла изҭахо. Абри аҩыза ҟамларц азыҳәан иахьа ԥсыхәа ахьынӡазамоу абри имҩаԥаҳгаз агәаҭарақәа шьаҭас иҟаҵаны алицензиа рымаҳхырц ҳгәы иҭоуп, аиҳарак ииашаӡамкәаны азыҟаҵарақәа мҩаԥызгақәоз. Нас иҟоуп иара, иаҳҳәап, акатегориа Б аума, Б, С аума, Д аума, дара зегьы ирықәнаго атеориатә сааҭқәа. Убарҭ асааҭқәа намыгӡаӡакәан, иаҳҳәап, 200 сааҭ змоу тематикак ахьыҟоу, 60, 70 рыла ихҳаркәшеит ҳәа ирырҭоит. Ус изыҟалаӡом. Уи иаанаго уи ауп, ибжамҽамны инарыгӡеит рус, иахәҭоу зегьы дыдмырҵаӡеит ҳәа. Убри ауп абри аԥхьан исҳәақәоз зегьы-зегьы зхылҿиаауа. Иахьа иҳамбои, иаҳҳәап, иара Аҟәа ақалақь мацара иаҳбозаргьы, ауаа ныҟәызго амаршрутқәа рҿын ибжьо автобусқәа рырныҟәаҩцәа. Уаарылаԥшыр, зынӡа иқәыԥшу аҿар иубо. Уи аҩыза зыҟалаӡом. Иахьа акатегориа, аԥышәа аҭахыми, акатегориа D иоурц азыҳәаны ауаҩы шықәсқәак иара иақәнаго аԥышәа имазароуп, аидара хьанҭа зго амашьынақәагьы дрықәтәахьазароуп, убри аамышьҭахьоуп азин анимоу абни ауаа рныҟәгара, ааҩык иреиҳаны ауаа рныҟәгара акатегориа D ҳәа иҟоу иауртә еиԥш азин анимоу. Убри иахьа хәамшқәа рацәоуп. Урыстәыла уажәазынӡа убыс иҟалеит азакәан, категориа Б змоу аусура илшаӡом. Ааҩык рыдагьы иара ус персоналтә машьына акәзаргьы дақәтәаны аус иуа аҩыза атаксигьы иҟалаӡом ушьҭа. Профессионалтә машьына ныҟәцаҩызар, акатегориа C-гьы ааиртыроуп. Нас азин иоуеит аусура, убыс иҟарҵеит, ԥыхьагьы убыс иаан. Хымԥада, ииашоуп. Ҳаргьы убри ҳақәымныҟәар ҟалаӡом. Ари ҳара ҳҿар, ҳара ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш зыдҳәалоу аҿар, абас ишабалак амҩа ранҵара, аԥхьаҟа амашәырқәа рзыԥшны ишаҳдыруа, абри аҩыза аҭагылазаашьа аҟаҵара ҟалаӡом. Ҳара абыржәы еиқәҳаршәеит аԥҟарра ҿыц, иара абри акатегориа D заураны иҟоу ҳәа рықәрагьы, ақәра, абри ақәра инаркноуп азин шрымоу D акатегориа аҵара ҳәаны. Ари ГАИ аусуцәа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ҳареи ҳаицахәаԥшны, еиқәыршәаны, ҿыцны абыржәы ишьақәҳаргылеит. Ирласынгьы, сгәы иаанагоит, аминистрцәа реилазаарахь ицәыраагоит, убраҟа иҳадаҳкылоит ҳәа. Насгьы уазгәаҩазго абри акатегориа D роура анроулак ашьҭахьгьы ԥыхьа ус иаан, ҭыҵра аамҭак, сыздырам, ҩымз-хымз шаҟагьы амашьына ныҟәцаҩ аԥышәа змоу дивадыртәон. Хымԥада. Кыраамҭа убыс дныҟәон. Хымԥада. Дыԥшуан, иҵон абри шныҟәиго. Аха уажә ус иҟоу сыздырам. Ус иҟаӡам, уи еицаҳдыруа усуп, аха иҟамларгьы ԥсыхәа змам ауп. Ауаа араҟа иҳадгылоу шырацәаҩхо агәра згоит сара, изгәамԥхакәа ҟалозаргьы. Иахьа ишахәҭоу еиԥш еиқәшәам, иазыҟаҵам ашколқәа иаҳмыркыр ҟалаӡом. Рхыԥхьаӡара маҷхаргьы, аха иазыҟарҵо бзианы иазыҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵатәуп. Ирҵо апрограмма абжьы ирымоу ирҿыцтәума? Апрограмма шԥарҿыцтәым, абри ҿырԥштәык аазгоит. Школк аҟны иахьгәаҳҭоз уажәшьҭа ахархәараҿы иҟам зынӡагьы амаҭәарқәа, амашьына ахәҭақәа абанҭ рыла иддырҵоит, иаҳҳәап, уареи сареи ҳахаануп, иаҳдыруеит, уажәы иаҳҳәап, газ 52 ҳәа, газ 52 амотор еимыхны иаладирҵоит. Уи аҩыза амашьына иахьа амузеик аҟны иумԥшаауазар, аԥшаара уадаҩуп. Нас иалихуеи убри ала иирҵо? Аҭыԥ аҿынгьы ҳааит, хәыҷы-хәыҷла ҳашцәажәоз. Ашкол аҟны ҳааит, иахьа ҳаушьҭымҭацәа иҟарҵазгьы гәаҳҭап. Нас ԥыҭрак ашьҭахь ҳаныгьежьуа иҵегь иацаҳҵап ҳаицәажәара. Замануп. ҟаҳҵап азҵаара иаҳҳәоз амашьына ныҟәцара арҵара аганахьала. Автошколақәа рнаҩсан, ҳа ҳаамҭаҿы аҵара анаҳҵоз ашкол ҳанҭаз, иҟан школқәак, убра иахысуан, амашьына ныҟәцара дырҵон, амашьынақәа рыман. Убри аҩыза иахьатәи аамҭа азыҳәан ицәгьоума аҟаҵара? Иахьа еиуеиԥшым ашколқәа рҟны, иара ахәыҷбаҳчақәа рҟны иахьыддырҵақәо ыҟоуп асааҭқәа, иаҳҳәап, шьапыла иныҟәо, амҩаҿ ихы шымҩаԥигаша, амҩа аихҵәара ахьауа, иахьамуа, абри зегьы-зегь, аха ашколқәа рҟны ԥаса ишыҟаз еиԥш, иахьа амашьына арныҟәара дырҵо уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Хымԥада, иҟаҵазар даараӡа ибзиоуп, уи ашколқәа зегьы рҟны иузыҟамҵозаргьы, ԥасагьы ус акәын ишыҟаз, ашколқәа зегьы рҿы иҟаӡамызт, аха иахьыҟаз ыҟан. Уажәы иурныҟәо амашьына умамзаргьы, астенд аҟны, нас раԥхьаӡатәи абри амашьынатәы дырҵара азыҳәан еиуеиԥшым апрограммақәа ыҟоуп. Алиотчикцәагьы ус ами аԥхьа. Аиеи, урҭгьы раԥхьа, нас асамолиот иақәыртәаны ажәҩан иаларҵаӡом, зны атренажерқәа рҿы ауп иахьырҵо. Автошколак аҿы ирымоуп ҳа ҳҿы. Иахьыҟақәоу ыҟоуп. Уи уеизгьы-уеизгьы даараӡа харџь дук зҭаху акәӡам. Убарҭ раахәара хықәкыс иҳамоуп. Абыржәы макьана аколлеџьқәа рҟны иара абри ашкол, амашьынақәа ахьыддырҵо ашколқәа ахьҳамоу. Убарҭ рыла ҳалагарц ҳҭахуп. Иахьа аҭагылазаашьа бзиа аԥумҵар, изурҵогьы неиӡом ауаа. Иахьа изнеиуа абарҭ ашколақәа 18 еиқәысыԥхьаӡаз аиҳарак, ҳара ус ашкол ҳамоуп, ахьӡуп, аха аҵара зҵо абитуриентцәа ҳзааиӡом рҳәоит. Изымнеиуа аҭагылазаашьа ахьыҟам азыҳәан ауп. Изладдырҵо рымаӡам. Иҟоуп школақәак аҩнаҵаҟа, аподвал аҟны иахьрымоу. Абнаҟа 20-ҩык, 25-ҩык ажурнал ианҵаны ирымоуп. Уи аҵаратә процесс убра ишымҩаԥымсуа, ауаҩы дыҩналаргьы имбар алшаӡом. Нас уи амцҳәарами иаанаго, убас еиԥш иахьыҟоу ауаҩы днеиӡом. Изҵарц зҭаху уаҩҵас амашьына атәы атеориалагьы, егьыс арныҟәашьа апрактикаҿгьы зҵарц зҭаху, ибзиан иахьеиҿкаау ашкол ахьоуп дахьнеиуа. Абыржәы даараӡа иара аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟынгьы абри арныҟәара азыҳәан ақьаад ахьроуа аԥышәарақәа идырӷәӷәеит. Нас ԥаса иаҳа имарианы иарҭозгьы, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам, идырӷәӷәеит. Иашангьы иҟарҵеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас абыржә ҳара иҳарҿыцит ҳәа сызҿу абри аԥҟарагьы, ақәрагьы инахәаԥшны, убарҭ зегьы-зегьы арҽеирақәа аналанагалалак, дасу иара иусу ишахәҭоу ианынаигӡалак, иара абарҭ автошколақәа реиҳабацәа инадыркны, ГАИ ахаҭарнакцәа рҟынӡа, убасҟаноуп иаҳҭаху алҵшәақәа ҳбо ҳаналаго. Иаҳа ирыхьхоит алҵшәа, ҳәарада. Даҽа зҵааракгьы сазааҭгыларц сҭахуп. Амашьына уақәтәаны амҩа уанану иумбар залшаӡом, уи мышкы иумбар ҟалаӡом, иаҳҳәап, уара абарҭ анормақәа урықәныҟәо уааиуазаргьы, еилазго есымшагьы дуԥшаауеит. Абарҭ асветофорқәа ахьыкнаҳау уанаанкылалак, армара ала дувсыр ҟалоит, арӷьара ахьы ала дувсыр ҟалоит, дааины уаԥхьа даагылоит, иаҳа, Уи акультуроуп. Иаҳа сыццакуеит ҳәа. Убри акультура, са сгәаанагарала, ауаҩы ҩнуҵҟала илоу акультура ауп абри амашьына данақәтәоугьы иааирԥшуа. Шьапыла уцозар, убас ҟауҵар иаҩызоуп. Шьапыла аихҵәара азин ахьыҟоу, иара иазҷыдоу адыргақәа ҟаҵаны иҟами, азебра ҳәа иахьыҟоу, убраҟа ахымҩаԥгашьа ишаанкылатәу, шьапыла амҩа иахызҵәо дыҟазар дшоушьҭтәу зынӡагьы иззымдыруа амашьынарныҟәцаҩцәа ыҟоуп. Еиҳараӡакгьы исҳәахуеит, убарҭ рхыԥхьаӡара аҿар шракәу. Уажә иалагеит, иубоит, абри арегистраторқәа, авидеокамерақәа иахьгылақәоу аилагарақәа ҟалар, игәанаҭоит, иааныркылоит, ирарҳәоит, нас ахара зду ахара идырҵоит, аха убарҭ иҵегьы рхыԥхьаӡара иацҵатәуп, еиҳараӡакгьы ақалақь аҟны, абарҭ амҩеихҵәарҭақәа рҟны. Абри атехникала хархәарҭак аҭаны, абри еиқәтәарак аҭатәуп, мамзар уаҳа инызкыло ҳәа. Иара шәарада ԥсыхәа амуа даныҟалалак, уаҵәы еилеигаӡом. Иахьа зегьы дарбанзаалакгьы идзырҵо роума, аԥышәарақәа ахьдырҭиуа аума, нас иара амҩа иахылаԥшуа аинспекциа аҟынӡоума, рызегьы-зегьы еидҳәалазароуп. Ҳәарада, уи рӷәӷәатәуп, ахараԥса иуршәароуп, ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә данақәшәалак, нас дазхәыцуа далагоит, нас иара рефлекск иоуеит, иара еилеигаӡом, даҽаӡәы еилеигар игәамԥхо аҟынӡа днеиуеит. Уи аеффект ханамҵар ҟалаӡом, хымԥада, ҳазегьы ҳҽеидҳәаланы абри аус ариашара ҳаламгаргьы ԥсыхәа ыҟаӡам. Иахьа уара ухы уақәиҭны иҟоуҵалак зегьы ауа аҭагылазаашьа анубалак, усҟан азакәангьы маҷк еилазымгозгьы еилеиго далагоит, иахьыԥшны, 18 шықәса зхыҵуаз, 20 шықәса зхыҵуаз, зегьы акоуп, дқәыԥшуп, насгьы абри ашәарҭара аҭагылазаашьа рзеилкааӡом. Аԥышәа рымаӡам аҟынтәи, нас рҭаацәа, нас амашьына анырзаархәо, 18-ан ихыҵуагь акәу, иҵегьы 17-ан ихыҵуагьы анаархәо, насгьы закә машьыноузеи, аракета еиԥш иԥыруа, 4 секундк ала 100-к рҟынӡа ихалоит. Нас ухәыҷы дааӡаны, аҵара ирҵаны, нас амҩа данықәуҵо, наҟгьы уихылаԥшыроуп. Ари аҩыза амашьына аахәаны, нас хылаԥшрадагьы данушьҭы, ари дуҭахымшәа, уи аилкаара цәгьоуп, аха иҟоуп убри аҩыза аус. Раԥхьаӡа иргылан убарҭ аҿар роуп ҳзызхәыцша. Иахьа сыҷкәын амашьына бзиа дақәсыртәар, уаҵәы иҩызцәа дырҽхәап ҳәа уи акәӡам изызхәыцтәу. Ҳара, уареи сареи, ашкол ҳаналга ашьҭахьгьы акыраамҭа ҳамаӡамызт амашьына, азыҳәан акыргьы ҳмыхьӡеит. Иахьа даараӡа ҳара есышықәса нас алаҳәарақәа раҳҭоит араион аҵара ҟәшақәа рахь, насгьы аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрреи ҳареи уаҟа ҳаидҳәалоуп. Уажәы аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр даараӡа нас зус ҩнапыкла иҟазҵарц зҭаху иоуп. Аицәажәарақәа мҩаԥаагоит, ашкол аушьҭымҭацәа, ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аҵәа абал анымҩаԥырго, амашьынақәа рымхны, уи нас арҵаҩцәа ахьынӡарыцу, арыҩтә џьбарагьы дыржәуам, агьиуам, аха нас ирыԥшаауеит даргьы ишакәхалакгьы, ансоума, арсоума, маҷк рқьафқәа ҟаҵаны, иара рқьаф ҟарымҵаӡаргьы, макьана рныҟәара азин змам ахәыҷқәа амашьынақәа ирықәтәаны, ирԥырны, азна ҭартәаны иҟалоит, ԥшьҩык, хәҩык иреиҳаны иахьузҭамыртәо, 10-ҩык еиқәтәаны иҭатәаны, атрасса аҟны еицлабны ианныҟәо, аҿарацәа зԥышәарақәа макьана изымҭиц, аӡәымкәа, ҩыџьамкәа, абри аамҭа азыҳәан ианҳацәҭахо. Мызкгьы бжьаӡам убри абал ҟалаанӡа, 18 мшы ауп шьҭа ибжьоу. Июн, шазыҟаҵатәу, июн 26, 27 рзыҳәан уажәшьҭа иалагоит убри амҩаԥгара. Убасҟан аконтроль, агәаҭара дырӷәӷәоит аҩнуҵҟатәи аусқәагьы, иара абри амҩа иахылаԥшуа аинспекциагьы. Даараӡа ҳрыцклаԥшыр, ариашашьа змоу амашәырқәа ахылҿиаара алшоит. Сгәы иаанагоит, ҳазегьы, ари уалс издугьы, иара иахылаԥшуагьы, иныҟәо ҳхаҭагьы зегьы азакәан ҳацныҟәо уаҩҵас ҳхы мҩаԥаагалап. Авторивьера амҩаԥгаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳаԥсҭазаараҟны даараӡа актуалра змоу атема шәахьалацәажәо, иахьымҩаԥыжәго. Ҳара ҳҳәынҭқарраҟны зегь раԥхьаӡа иргылатәу проблемоуп абри амҩа аус, амашьынақәа, амашәырқәа ртәы, убри алацәажәара акырӡа иаҭахын. Ҭабуп идуӡӡан. Бзиараз. Бзиараз. Ҳаалааит зегьы.